Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma teen kiire ülevaate Novapoint VDC Live teenusest. VDC Live teenus on lühidalt veebiteenus, mille kaudu me saame jagada enda mudeleid teiste osapooltega eesmärgiga, et teised saavad loodule sõna sekka öelda. VDC Live plussiks on kindlasti see, et ma saan siia keskkonda üles laetud mudeleid vaadata lihtsalt brauseri vahendusel. Mul ei ole vajalik selleks mingit lisatarkvara installeerida või veelgi vähem mingit pluginat installeerida. VDC Live veebiteenus on kättesaadav aadressilt live.vianova.fi ja kui see veebiaadress sisse panna, siis peaks avanema enam-vähem selline vaade. Sellelt vaatelt ma näen ja mul on võimalik vaadata erinevaid näidismudeleid. Selle veebiteenuse kaudu jagatav mudel võib ühelt poolt olla nii toode, aga võib olla ka terve infrastruktuuri projekt. Selle mudeli loomiseks me kasutame teisi tarkvarasid, muuhulgas ka näiteks VDC Explorer tarkvara. See veebiteenus on omaette. Ehkki ka VDC Explorer tarkvarast on mul võimalik otse siia see mudel üles laadida. Mudelite vaatamine, mis on kellegi poolt jagatud, on tasuta. Mul puudub ka vajadus konto luua. Kuid jah, ma pean teadma selle mudeli avaliku linki, mis on üldjuhul mingi tähtede numbrite kombinatsioon, mida ma üldjuhul ise välja ei mõtle. Nüüd kui me aga räägime mudeli jagajast, ehk siis sellest, kes selle mudeli teistele avalikult kättesaadavaks teeb, siis temal peab olema konto. Konto juures saab valida, kas ta soovib neid mudeleid veebiteenuse kaudu jagada ühe kaupa, ehk siis tema kontol on õigus korraga omada ainult ühte avalikku mudelit või siis soovib ta näiteks omada võimalust mitut erinevat mudelit samal ajal jagada, mis siis on võrdväärne ka näiteks projektide tähendusega, et korraga me võime tegeleda mitme erineva projektiga. Ma login sisse veebiteenusesse ja seejärel ma näen juba seda vaadet, mis siis teenuse kasutaja näeb. Teenuse kasutaja kui mudeli üleslaadja tähenduses. VDC Live on veel kord sõltumatu veebiteenus, mis tähendab seda, et ma saan mudeleid siia üles laadida ka veebibrauseri vahendusel, klikkides nupul Upload. Seejärel mul avaneb võimalus näha, millised formaadid on toetatud, enam levinud faili formaadid on toetatud, aga on oluline rõhutada, et see keskkond ei liida olemasolevaid mudeleid kokku, vaid see liidetud mudel peab juba eelnevalt eksisteerima. Seega, ma võin kasutada näiteks Autodeskrevit tarkvara, kus ma olen loonud koostöö mudeli erinevatelt osapooltelt saadud failide baasil, mis siis käsitleb võib-olla mingit hoonet. Ja seejärel Autodeskrevit tarkvarast ekspordin tervikmudeli IFC failina. Ja nüüd selle IFC faili ma laen ülesse Novapoint VDC Live teenusesse selleks, et seda mudelit jagada kõikide nende osapooltega, kes ei oma enda arvutis ligipääsu mingile tarkvarale ja kõige lihtsam viis mudelit nendega jagada on seetõttu veebibrauseri vahendusel. See VDC Live teenus töötab üht hästi ka nutiseadmetes ja Apple'i seadmetele on siis olemas ka omaette rakendus, kuid Androidi puhul me kasutame lihtsalt Androidi platformil olevat brauserit selleks, et siis seda mudelit jälgida. Kuid alternatiiv on see, et me kasutame näiteks mõnda teist Novapoint tarkvara, milleks võib olla Novapoint VDC Explorer. Ja sellisel juhul me kasutame VDC Explorerit, et luua see koostöömudel, mis siis baseerub erinevatel failidel. Ja sellest VDC Explorer tarkvarast on ka link sellesse VDC Live teenusesse. Ehk siis ma saan selle koostöömudeli üles laadida veebiteenusesse. Kuid veel kord, need kaks asja on omavahel sõltumatud. Ehk siis ma pean omama ka VDC Live teenuses kontot selleks, et ma saaksin sinna mudeli üles laadida. Aga mõnevõrra mugavam ta kindlasti on, sellepärast, et ma saan seda otse siit tarkvaras teha, kui ma selle mudeli olen nii ehk naa kokku pannud just siin tarkvaras. Aga veel kord võin selle mudeli siia teenusesse laadida ka lähtudes nendest failiformaatidest, mis on siis toetatud. Kui see mudel on üles laetud, siis ma näen enda mudeleid mudeli töölehelt ja siit töölehelt on mul võimalik genereerida selle mudeli link nii, et seda saaksin jagada teiste osapooltega. Ma näen siin linki 3D Web View. Ma klikin sellel valikul ja nüüd juba laetakse VDC Live teenusest minu brauseri aknasse vastav mudel, mis antud juhul originaalis
pärineb VDC Explorer tarkvarast, nii kaua kui ta seda siin laeb. Ma võtan korraks uuesti lahti VDC Explorer tarkvara, mis on siis suurem planeeringu mudel, mis terves mahus on üles laetud sinna VDC Live teenusesse. Nüüd peale seda, kui see mudel on Wavei brauserisse ennast üles laadinud, saan ma siin puhtalt brauseri vahendusel seda mudelit pöörata, vaadata erinevate nurkade all, täpselt nii nagu ka originaal tarkvaras, millest see mudel siis loodi. Juhul kui ma olen kasutanud näiteks VDC Explorer tarkvara, siis on mul võimalik kiirelt hüpata ka erinevatele vaadetele, mis siis näitavad lihtsalt mudelid varem salvestatud vaatenurkade all. Näiteks siin all riba peal võtan Propose, kus siis ma näen vaadet sellest, milline võiks see projekt peale väljaehitamist välja näha. Ja neid teemasid võib olla siin siis kui tahes palju, sõltuvalt kuidas need on VDC Explorer tarkvaras üles seadistud. Mul on võimalik saada ka brauseri vahendusel infot mudeli komponentide kohta. Näiteks ma laen Object Data, klikkides Load nupul ja seejärel saan klikkida näiteks siin mudeli komponentidel selleks, et näha selle kohta lisainfot. Jällegi väga mugav viis jagada ka täpsemat infot nendega, kellel pole võimalust või ligipääsu siis tarkvarale, milles need mudelid on loodud. Ja olles esmalt ise kontrollinud ja veendunud, et see mudel on Wavei brauseri vahendusel just sellisel kuvatav, nagu ma olen eeldanud, kõik komponentid on nähtaval ja saab vaadata ka komponentide lisainfot, siis see järel on mul võimalik juba Wavei brauseri aadressi riba pealt kopeerida link ja selle võin edastada juba siis teistele osapooltele, kellega ma soovin seda mudelit jagada. Ja need, kes siis selle linkil klikivad, et nemad selle mudeli vaata rollis ei pea omama ei kontot ega ka mitte mingit tasulist lepingut. Nii et lihtne viis õhutada koostööd ja näidata disaini juba selle varajases staadiumis erinevatele osapooltele.